bang. Ni ngas gua bang fried rice atau sabun selang. Ya. Ya. Kubli pi baro pi alongkum nu ngangat pi shat pi klan. Sashi sien ngapriang subai pi agane ke channel ke jonga. Benta kesengi ngan penshat no the veg fried rice ya para. Aling ni shat fried rice da uni ukau basmati. Dengan ailang ko umpeng refine ruk kendian. Kamelu ruk kendian. Dekat bang adang abon iu tu kau ngalanang penbiang kini kijurang ni hang ni dan ukubi ngot kam he mai ukubi namar kambang dengan stir fried rice tiu som kan jhur urin sun piat bat ukajor. Kaja kala i yakin ini sedina. Karai kalalong ang teno kumpanyang. Kumpanyang ro kalalong ang sedino kini. Ngan ber usah merit ngan. Ender nak suka mulu. Dengan pet nak kerja.
Ngan ber nok kamelo. Ku ajinomoto. Soya bean. Kelalong ready men bam. Damang shen la eat fried rice. Wow, thank you Kong Kong. Ui bang ha. Kong Kong, pynshet half boil na? Hai. Oh, half boil ngabang ha. I know. Thank you. Welcome. Bang ha. Ngan di kami 10 out of 10. Maka bang ha. Thank you. Welcome. I love you Kong Kong, you're the best. I love you too, Mang. Thank you. Welcome. Ya malam. Bang ada. Tangkanya ke video kalakut. Keep on supporting. Semoga bahasa like, share, subscribe. Bye.